tanggal 28 Mei tahun 2024 lalu. Untuk pertama kalinya, Lok CC203 yang menggunakan livery 2 garis biru atau biasa disebut WNB melintasi jalur Cilacap. Suara suling loknya memang merdu. Lok ini membawa KK Majaka dari Semarang Tawang menuju Cilacap. Formasi asli KA ini membawa 2 kelas eksekutif, 5 kelas ekonomi, 1 kereta makan dan 1 kereta pembangkit. Namun di Purwokerto ditambah 1 kereta bagasi cargo dan 1 kereta pembangkit. Karena kecepatan KA ini di lintas Cilacap hanya berkisar 60–70 km per jam saja. Jadi saya sanggup untuk mengejarnya. Sampai di Cilacap, Lok langsung dilansir ke depan untuk melepas 2 kereta paling depan. Dua kereta paling depan dilepas dan dilansir menuju jalur 3 stasiun Cilacap.
Setelah selesai melangsir, Lok kembali ke depan dan menggandeng rangkaian. Ka Akamandaka kembali. Tepat jam 13.55 menit, Ka Akamandaka diberangkatkan kembali dari stasiun Cilacap menuju stasiun Semarang Tawang.